Masyarakat Desa Gunung Bungsu, Kecamatan Tigobole, Kota Kampar, Kabupaten Kampar dibuat resah dek banyaknya hewan ternak masyarakat yang mati mendadak. Dan ada juga masyarakat yang rela menjual hewan ternaknya supaya tidak mengalami kerugian. Diduga banyaknya hewan yang mati kok disebabkan terserang penyakit ngorok. Masyarakat di Desa Gunung Bungsu, Kecamatan Tigobole, Kota Kampar, Kabupaten Kampar dibuat risau dengan keadaan hewan ternak beberapa yang lalu. Dan bahkan ada yang rela menjual mua hewan ternak sebab takut menderita kerugian. Namun langkah copek dilakukan dek Dinas Perkebunan, Peternakan dan Kesehatan Hewan Kabupaten Kampar langsung turun ke lokasi. Penyakit hewan ternak iko sebenarnya bisa ditangani dengan elok jika masyarakat melakukan vaksin rutin terhadap hewan ternak tersebut. Dan terbukti usai turun ke lokasi, penyakit hewan ternak diketahui menyerang, yakni yang bisa disebut penyakit ngorok pada hewan. Penyakit yang diderita hewan ternak yakni dengan nama Septicemia epizootica dalam istilah kesehatan melanda di Gunung Bungsu iko, menjadi momok dan ketakutan tersendiri bagi masyarakat. Bahkan saking takutnya masyarakat, Gunung Bungsu merela menjual hewan ternak dengan harga murah, yakni kisaran 3-6 juta. Dari ogo biasanya yakni belasan juta per ekor hewan ternak dijual dek pembeli. Kepala Dinas Perkebunan, Peternakan dan Kesehatan Hewan Kabupaten Kampar yang dikonfirmasi melalui Kepala Bidang Kesehatan Hewan, Dr. Deus Herman menegaskan bahwa tim dari dinas alatun ke lokasi menindaklanjuti informasi tersebut. Deus juga menjolekkan itu penyakit Septicemia epizootica atau lebih dikenal penyakit ngorok pada hewan ternak. Itu penyakit ala endemis di Kabupaten Kampar, terutama ternak kerbau yang berada di aliran Sungai Kampau. Menurut Deus, itu disebabkan bakteri dan masih bisa diobati. Untuk pencegahannya dilakukan vaksinasi 1 kali setahun, dan masyarakat potang khawatir tidak bisa diobati. Makanya pedagang membeli dengan harga yang sangat murah. Dari Bangkinang Kota, Arif, Tim TV Ocu, Riau Raya TV melaporkan.